Hello, nan dam ṭha maw? Online rak zohtu zumtu u le nau nan zaten Bawi Khrih min cibai kan lo buk si. Tuiṭum ah cun mino in training kan nei ding ih, cumi training kan neihmi thawn pehpar awkin ziangvek thu kan zir ding timi pawl hitawkah, Senior Pastor Hre Mang thawn komawknak kan nei ding si. Sayapa, dam ṭha maw? Dam, dam ngai. Dam, dam ngai. Sia cu, himi mino in kum tinten training kan nei ringring ṭheumi si. Tuikum ah teh ziangmi zir sehla tiah timtuahnak na rak nei? Tuikum cu kan tuah dah lomi leadership communication timi kan tuah ding ih, cumi ziang si ti le cu hruaitu pakhat, mi pitling pakhat in ziang ding, midang thawn kan pehtlaih awknak, kan biak pawknak thu kha kan zir ding. Ṭha tuk ding. Tu hruaitu pawl hrangah teh, tu tahṭhimnak ah hruaitu rak si lo pawl hrangah teh, apply theih cihmi si ko lo maw te? Hruaitu tiah pawlkom hruaitu kan tinak si lo ti. Mi pitling pakhat in nauhak te sin ti. Mi pitling mizia kan ti kan si. Midang thawi kan biak pawknak ah midang thinnatnak tuahter lo in ti. Mah le mah cawisannak si lo, midang thinlung siatsuahtu nunnak feeling khan sa chiat kan ti kan si maw? Siatsuahtu si lo in thazaang petu, ṭongthlum ṭongṭha. Duhdawtnak in thutak tiang tin a sim thei ding timi kha midang nunnak hnaihnok lo tein timi kan zir ding. Thupi tuk rori. Sile cu, ziangruangah himi leadership communication hi a thupi? Leadership communication timi cu midang thawn pehtlai lo in kan um thei lo ti. Social animal kan ti, midang thawi um tlangmi kan si. Sina kan pehtlai awknak ruangah thil ṭha, thil dik kan sim nain kan simmi kha kan sim dan a dik lo ruangah khan midang tampi kan duh lo pin in huatu ah cang ṭheu ti, midang thinnatnak cang ṭheu ṭheu. Midang thazaang ngainak la, midang nunnak thlengtu hnakin midang nunnak siatsuahtu kan cang ṭheu. Pastor siseh, politician siseh, tahṭhim ah President Trump tla ti, a thusimmi thuphan a per lo nain voi tampi cu a sim dan ih zir khin midang thinlung hek, thinnattertu a cang ṭheu cu. Cunah cun nupa karlak ihsin, fala tlangval ihsin kha vek kei ziangtin ha kan sim thei ding timi kha kan zir dingmi si. Ṭha tuk ding, thupi lawlaw. Sile cu himi, leadership communication ti, malte vun narrow down sisehla, a sungthu pawl ah ziangvek pawl an tel pei? A sungthu cu pakhatnak ah ziangtin ha kan sim duhmi fiangfel zetin, duhdawtnak in midang hnaihnok lo tein kan sim thei ding. Cusin a tikcu, ziang tikcu ah, ziangvek dinhmun ah, ziangvek hmun ah, zovek minung lakah ziang thu ziangtin ka sim ding timi kha kan zoh ding. Cun thu kan sim tikah khuitawk ah cun generation zo kan thuneitu pawl zovek minung an si, upa nauhak an si maw, mirang midum an si maw, ziang an background zir in ti, an dunglam thuanthu zir in. Cusin thu kan sim ding ziangtin kan timtuah ding, khami zir in kan thusim ding a tawi sau tiang ti, a caan tiang in. Cusin, khi ziang ti ding, himi kan sim duhmi kha kan sim tikah ziangtin Pathian hmin sunlawinak si ding, Jesuh Khrih tumtahnak le Jesuh Khrih palai ṭha kan sinak kan langter ding timi pawl si. Cun, ziangtin kan simmi pawl hi a phunphun kan sim te cu ti. Kan, mirang ṭong attitude kan ti kan si ti. Ziangtin ha, tahṭhim ah hlanlai ah cun alu kan ei nain ken kan phur ṭheu, bazar ta kan phur ṭheu ti aw. Si. Tuta cu rawl na ei duh tikah inn sin na click nain inn ah na order thei zo ti aw. Si. Delivery system kan ti kan si. Na ruahnak ṭha, na idea ṭha kha ziangtin ha na sim duhmi minung pawl hnenah duhdawtnak in ṭhatnak an nunnak pawl na sim thei ding, fiang zet, tawi famkim zet na sim thei ding timi kha kan zir dingmi si. Phur um lo lo. Fala tlangval, fala tlangval pawl hrang kha ṭha mi si, nupi awlnak kha ti. Cu fala tlangval a zohtu ve cu nan rak kai tengteng ṭul tinak si. Si, zovek minung tim lo, dawrkai ah hrangah siseh, cusin, cawan hnaṭuan, politician, cun, innsung hnaṭuantu le, cun company hnaṭuannak ah siseh, na tlunlam minung pawl, na hnuailam minung pawl, na kiangkap minung pawl, ziangtin ha nan pehtlai ding, duhdawtnak in ngil zet tein, nuam tein, peaceful kan ti, remdaihnak in, nang thawi pehtlainak kha kan zir dingmi a si. Kawl ṭong hung sang sehla, yingkhung um nasa. Si, si, si. Sile cu, hitawk, himi training a rak kaitu mipi pawl hrangah, or hruaitu pawl hrangah, cule, zovek pawl hrangah ka ti, an rak kai tikah, ziangvek ṭhathnemnak a suahpi ding tiah? Himi communication kan zir, kanmah lam in kan simmi lawng si lo ti, midang in an ṭongmi kan ngai tik khalah ti, an umdan kan zoh tikah, listening without offensive an ti. Midang ih an lo biakmi pawl hmuah kha na rak ngai tikah, midang ziangvek an ṭong kha si len kha, nangmah thinnatnak, riahsiatnak a la lo in, mi in ziangvek an ruahnak an ṭong khal si len, nangmah khan humawk thiam ding. Daite, hnangam daite midang thawi pehtlai thiamnak kha si. Nangmah na sim duhmi khal kha, hmual nei zetin midang nunnak tuah ṭhatu ah, Pathian hmin sunlawinak midang nunnak tuah ṭhatu ah, na idea, na ruahnak, na theihmi, na fimnak hmuahhmuah kha na hmang thei ding. Midang an ṭongmi an simmi hmuahhmuah khal kha, thusia si le nangmah siatsuah lo dingin, thu ṭha si le ti na zir ding. Cumi kha kan zir ding, two way communication kan ti kan si ti. Nangmah lam simsuakmi midang si rami kha si hlah. Kha kha zo hrang khal ṭhatnak in, siatnak si lo ṭhatnak hmang thiam ding timi kha kan zir ding mi si. Cule le hnu lamah cun zovek minung thawn em khale, midum mirang lakah seh, hnaṭuannak tlawng ah, online social media tiang an ti. Cumi nan pehtlaih mi hmuahhmuah khan nan nunnak, na lungawinak siatsuahtu si loin, na remdaihnak, na daihnak kha, the peace of life, na thinlung daihnak, na ruahnak daihnak kha siatsuahtu si loin, midang nunnak siatsuahtu si loin, nitin na nung thei ding ti kha, nitin te nun, leitlun vanram nun na neih theinak dingah midang thawn pehtlaihnak kha remdai te nun thiamnak in kan zir ding mi si. Amen, amen. Amen. Tu i mitu siapa i a run rial mi pawl hman in kan hlawk tlangpi cio ding tiah ruahnak ka nei. Himi training ni cu rak tengteng dingah ka lo sawm i, a ni cu Zarhte ni February ni 22, zinglam nazi 10 ihsin tlailam nazi 3 tiang si ding. Himi ni ah kan tong ding kan zaten lungawi. Bye bye. See you 22nd February. See you.